Daunas e sénhers, planvenguts a la primièra ceremonia de las Cogords Awards. Es lo moment d'acuélher lo mèstre de ceremonia, Laurenç Labadia. Adishatz a tots! Benvenguts a la serenada, los Cogordas Awards 2012! A la Capèla a Tolosa! Anem, que bon, que bon, que bon, mercés! Anem celebrar aquesta annada las alisadas 2011 sus las lengas e la cultura minorizada! L'Acadèmia de Cogordas! S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît! L'Acadèmia de Cogordas! L'Acadèmia e jo mème avèm aquesta annada agut una quantitat e una qualitat extraordinària de pepitas! E, public, vos ai reservat la crèma de la crèma! Tout le monde ne parle pas occitan, eh ben tant pis! E, plan segur, lo celèbre grop de musica aquí, que s'apèla lo Còr de Chaça! E vòli mercejar ma maire que m'a fach néisser. E tanben, segurament, Simon de Montfort, sens qui serem pas aquí! Ok, important, avant de començar la serenada, madamas e monsurs, les trophées sont périssables. Es a dire, ce que lo ganhant aquí, s'i a de ganhaires, fau lo minjar avant l'an que ven. Autrement dit, pourra pas concourir. Après, questa ceremonia es completament incontrolabla, jos non contròle d'huissier. E enfin, Vanessa, declari dubèrt las primièras Cogordas Awards. Lo programa d'aqueste ser es magnific avec un prèmi internacionau, un prèmi exagonal, un prèmi provincial, un prèmi d'onor e, enfin, lo cogordet dau public! Anem començar aquò ser per la Cogordeta Internacionala! La Cogordeta Internacionala vai recompensar la personalitat internacionala. Coma que originau, aquí. Berenice, à toi. And now for the World Cogorda. Purmèra categoria, lo prèmi planetari. Los nomenats son La Rai, television nacionala italiana, per la seria d'espòts publicitaris Fratelli d'Italia, difusats a l'escasença de la fèsta nacionala dels 150 ans de l'unitat del país, mès presenta pels dialèctes d'Itàlia e pels locutors. Se gli italiani fossero quelli di 150 anni fa, probabilmente comunicherebbero ancora così. Da allora abbiamo fatto un cammino molto importante e la Rai è sempre stata con noi. Che meraviglia! Rai, Fratelli d'Italia. Lo vicerectorat maorés, departament francés, per soslinhar lo defí pedagogic dins un contèxte non francofòn e enebir de parlar la lenga maoré a l'escòla. Ici, dans la classe, on ne parle pas mahorais. Les enfants ne peuvent pas parler mahorais. C'est une manière pour vous vraiment d'imposer le français ? Oui, c'est la langue qu'on doit appliquer à l'école. Mais si vous voyez qu'ils comprennent pas forcément, vous les autorisez à parler ? Non. Pour être un bon élève, il faut savoir dès le CP. Sebastián Piñera, president de la Republica de Chile. Per manténer la lei antiterrorista devèrs los opausants politics mapuches e la criminalizacion dels moviments de reivindicacions indigènas. Lo Partido Popular, la dreita espanhòla, per la volontat de decatalanizacion del País Valencian, de Catalonha e dels Balears. Las resultas son: Allez. Rai TV! Demande au gagnant de venir veire sur la scène récupérer son trophée. Si, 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 es vengut, vengut. Ah, ah! Rai, aquò rai. Aquò rai. Qu'es vertat, aquò rai. Personalament, lo rectorat de Maiòta auriá estat plan tanben. Perque lo maorés me sembla un chicòt coma l'occitan, es a dire mon grand-paire qui aviá 50 ans me disiá, pas i a 50 ans perque èri pas nascut, jo, me ditz, mès avèm pas lo dret de parlar a l'escòla. I a 50, 70 ans, mès aquí, en març 2012. Enfin bon, es pas lo ròtle dau mèstre de ceremonia. Segond prèmi, lo prèmi exagonal! Lo prèmi exagonal recompensa lo qu'an pas la dimension internacionala. Berenice. Now for the Frenchy Cougourde! La segonda categoria, lo prèmi exagonal. Los nomenats son Bernard Debré, deputat parisenc, per sa letra dubèrta a Eva Joly, en mostrar clarament sa posicion contra una França plurilenga. Quel besoin aviez-vous d'affirmer qu'il fallait en France lutter contre l'hégémonisme de la langue française, qu'il fallait donc redonner vie aux langues régionales ? Quelle idée saugrenue ! Voici Eva la Rouge qui entend revenir sur 500 ans d'histoire. Ce n'est pas très sérieux, vous y perdez encore un peu de crédibilité. Jean-Pierre Chevènement, l'òme d'Estat. Per sarrar los defensors de la Charta de las lengas minoritàrias al regime de Vichy. Tout cela est régressif, cela rappelle les projets régionalistes qui avaient tant de succès chez ceux qui furent les inspirateurs du maréchal Pétain. Henri Guaino, la pluma de Nicolas Sarkozy. Per aver creat l'amalgama, segon lo qual defendre las lengas regionalas e minoritàrias es èstre un comunautarista doblat d'un enemic de la Republica. Quand on aime la France, on ne propose pas de ratifier la charte des langues régionales. C'est le communautarisme qui est au bout du chemin. Je veux m'opposer à toute dérive communautariste, parce que cette dérive ruinerait des siècles d'efforts et de sacrifices pour nous construire un État, une nation, une République. Luc Chatel, ministre dels escolans pichons, per sa mestresa de la lenga de lenha quand rebrembèt als senators l'effort de l'État en faveur de l'usage et de la transmission des langues régionales, argüint que l'action de l'État répond très largement à la demande de certains de nos territoires et de certains élus, et enfin que l'enseignement des langues régionales connaît une véritable vigueur dans notre pays, il concerne près de 200 000 élèves sus 12 milions en 2010-2011. Las resultas son: mon assistanta Vanessa. Lo ganhant ei Henri Guaino! Demandam a Henri Guaino de venir nos jónher sus lo platèu l'empont! Ah, ça, qu'ei bon, qu'ei bon, qu'ei bon. I a pro de remarcas. Sona. Adieu, vòstre correspondent per París. Espèri que vendrà l'an que ven. Adieu. Espèri que vendrà l'an que ven. Adieu, vòstre correspondent per París. Espèri que vendrà l'an que ven. Adieu, vòstre correspondent per París. Espèri que... Aura lo prèmi provincial! Lo prèmi provinciau concèrna las personalitats qui n'an pas capitat a París. Berenice! And now, the County Cucurd. La tresena categoria, lo prèmi provincial. Los nomenats son Enjoy Montpelhièr, lo servici com. Per sa fauta ortografica a repeticion, Enjoy Montpelhièr s'escriu a priori Enjòia Montpelhièr. Robert Hajjaj, a Vilanòva de Magalona, per sos problèmas de vista que l'an menat a pausar un recors al tribunal administratiu per la supression del bilingüisme de l'aficatge rotièr. Nous avons vu des panneaux énormes, plus gros que ceux en français. La Dépêche du Midi. Jacqueline a dit que, per aver mantengut e alimentat de debats esterils, emé investigacions prigondas e enquistas a mòde de microtrepador Jacqueline a dit que, a prepaus de l'abús del mètro Mondi. En 2011, parlem pas mai d'occitan, mès de lenga francesa, emé l'accent tolosan prononciat de tròp, de legir dins l'article titolat Faut-il supprimer l'accent du métro ? Louis Aliot, avocat e companhon de Marine Le Pen, per l'utilizacion abusiva d'un accent ariegés que lubrifica per far passar las idèias del FN e sarrar lo catalanisme del sectarisme. Robert Aprin, lo federat antifederacion, per sa mesa en garda contra lo dangièr de la globalizacion que fabrica lo rotlèu compressor occitan dins una letra adreiçada al Nicolas Sarkozy, cosignada per una aliança occitana globalizanta parallèla emb un fèish d'estructuras esparricadas sus l'espaci lingüistic occitan. Las resultas son: Lo ganhant ei Robert Hajjaj! Une soupe demain midi ? On continue maintenant avec lo prèmi d'onor! Lo prèmi d'onor que pogut s'apelar lo prèmi Simon de Montfort, tant l'òbra compta mai que l'accion. Berenice, ei a tu. And now for the Honorary Cucurd, la quatrena categoria, lo prèmi d'onor. Los nomenats son Marine Le Pen, del Front Nacional, per l'ensemble de son òbra e sa posicion globala sus las lengas e culturas minorizadas fòra de las francofrancesas. Est apparu, par exemple en Bretagne, le bilinguisme. C'est-à-dire que vous allez aujourd'hui sur les panneaux routiers, eh bien, vous avez non plus seulement ce qui pouvait être compréhensible, le nom de la ville en breton, mais maintenant vous avez toutes directions ou zone commerciale. C'est-à-dire qu'on revient au bilinguisme. Eh bien, par exemple, ça, c'est extrêmement grave. Claude Guéant, ministre dels immigrats, per sa maxima famosa, toutes les civilisations ne se valent pas. Las resultas son: Priscilla. Combien de cogordas as dins la boèta aquí? Dos. Quant de nominats son aquiu en haut? Dos. Tu te fous de moi ? Tu viens d'amener deux coucourdes. Oui. Tu viens de niquer le suspense. L'aviam pas vist. Alors, tu vois, t'es bien gentil là, c'est super, je trouve ça super, tout se passe très bien, les gens sont pas là, on passe une merveilleuse soirée, et toi, déjà qu'on avait assez de soucis, tu viens d'en remettre une bonne couche. Alors tu vois, ça commence à me prendre le système sévère, tu vois ? T'as compris ce que je viens de te dire ? Bah attends, je te gronde pas, je t'explique. T'expliqui çò que cau har e tu, qu'arribas aquí dab dus cogordas en las mans e lavetz conéisher lo resultat, conéisher lo resultat. Regarde, regarde, regarde. Tiens, regarde. Cogorda de Marina Fré. Vas-y. Explique, allez. Marine Le Pen, Claude Guéant. Et voilà ! Et en plus, ils sont pas là ! Allez. Allez. Qu'est-ce qui t'arrive ? E aura, lo prèmi de la cogordeta dau public! Mes chers petits, mes chers amis en voie de disparition, locuteurs, locutrices en voie d'extinction, et aussi les non-locuteurs autorisés à pénétrer cette chapelle. L'occitan est, comme nous vous le savons à Marseille, une grande famille, soudée, aimante d'amour, ouverte d'ouverture et tolérante de tolérance. Oh. Mais parfois, quelques brebis galeuses, oui, s'écartent du troupeau et se permettent de brouter l'herbe fraîche du champ en face et les fruits du péché défendu, que je ne suis pas d'accord. Et c'est pour cette raison que notre sara acadèmia de cocorda que je présente a decidat de puntar dau det la brebis galusa. E avèm decidat de crear per aquò una cogordeta. Es a dire, es pas la cogorda, lo cogord, sinon cogordeta, lo diminutiu, avec affectueux, affectueux, es a dire lo eta, e pas lo H, pas lo cogordàs, mas lo cogordeta. E donc aquí, vos perpause de trapar nòstre occitan favorit galús. Oriente. And now for the Cogordeta del public, darrèra categoria, los nomenats son Anem Òc, Coordinacion per la lenga occitana, per la charta grafica de l'eveniment del 31 de març de 2012. Macarel.org, produits e simbòls occitans, per la comercializacion d'estrings occitans. Made in Catalunya. Panoccitan.org, diccionari en linha occitan-francés per son inventivitat lingüistica. L'Acadèmia de las Cogordas, gropeton minorizat, per bastir una volontat de non far part dels mespresents e sas trufandisas devèrs l'ignorància del monde. Mercés, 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 Aurò. Lo resultat. Lo ganhant ei Delmas. Macarèl! Alara, sèm contents coma de grilhs a la prima de reçaupre lo prèmi de la Cogordeta Occitana, encara que, per tot dire, tant auriam aimat lo prèmi de la Cogordassa Occitana. Mès bon, nos acontentarem per l'ora d'una reconeissença modèsta, en nos disent que pichòta cogorda vendrà mai gròssa e qu'avèm encara d'annadas bèlas davant nosautres per nos melhorar e far nòstras pròvas. Vertat que, coma sèm portats e butats totjorn mai luènh per las demandas dels occitans, qual sap se amb elis e gràcias a elis poirem pas un jorn esperar de gasanhar lo prèmi de la cogorda fòra competicion. Per çò que, se los escotàvem, los occitans, auriam ja mes en venda lo mantèl de gos, decò, adornat solide de la crotz occitana, la chuqueta e lo chucarèl pels nenons, la flaçada pel caval, lo dessús de lièit, la bola de veire amé de nèu dedins que tomba sus la crotz, lo amac sang e aur, e que te sabi encara. E vertat tanben que s'aviam los mejans, ah, s'aviam los mejans. E ben, auriam subrondada la societat tota dels simbòls de nòstra identitat. Los auriam mes al quite còr de la vida vidanta, sus las pantoflas brodadas d'un "aicí sèm ben". Sus la pèl, amé de tatoatges a l'enè. Suls toalhons de banh e suls preservatius, amé marcat dessús "un còp fa pas puta, ni mai dos". Veses, veses que nòstre potencial a pas de limit. La ficeleta es pas que la partida que despassa de l'icebèrg, e auretz remarcada que la ficeleta despassa pas fòrça. Es aital, sèm eissits d'una cultura ont tot comença e s'acaba per un bon mot, una galejada. Lo pòble occitan es un pòble leugièr, trufandièr, qu'aima mièlhs s'espetar de rire que far petar qué que siague. Un pòble que se congosta de mots e d'imatges puslèu que d'accion. Aquesta remesa de prèmi n'es l'illustracion, e coma sèm occitans cap e tot, aicí sèm amé vosautres. E ara nos cal dire qu'aqueste prèmi de la Cogordeta Occitana, sèm a l'encòp fièrs, ufanoses e un pauc vergonhoses de lo reçaupre. Ne sèm fièrs per çò qu'es una mena de consecracion aprèp 10 ans, enfin. Una reconeissença de nòstra accion per l'intelligentsia occitana, una forma d'omenatge, d'omenatjonet de nòstra accion e per las instàncias superioras, a los que son sul terren, que se lordejan las mans e riscan los quatre sòus. E aquò fa de ben. Puèi, aquel prèmi oficializa lo sens de l'umor, de l'autoderision, coma una valor occitana màger qu'es pas a mand de se pèrdre. E lo prèmi mòstra que sus l'arbre vièlh, tras que vièlh, de brancas verdas contunhan de nàisser, e dins sa tomba, Godolin, qu'es pas tròp luènh, se'n deu regaudir, tant coma nos en regaudissèm a Macarèl. Enfin, sèm çaquelà un pauc moquets, un pauc vergonhoses d'aver belèu raubat lo prèmi a d'unes que son pas estats nomenats, o a d'autres que lors tropas an mancat d'umor o de vam per assumir çò que fan. Mès bon, la cogordeta, coma foguèt dit a la debuta, es perissabla. Donc, la competicion es ja dubèrta e que lo milhor ganhe. Per acabar aquesta magnifica serada, vam assajar de confirmar los dises de Macarèl. Eh, mossur! Ò! Veni cercar ma cogordeta! Mès la serada es acabada, eh? N'i a pas pus de monde. Ah bon? E ò. Es un pauc tròp tard. D'acòrd. Adiu. Adiu.